ciao ragazze allora come ci siamo dette nella chat che è stato un piacere rivedervi cominciamo con una serie di brani semplici quindi non con strutture troppo complesse perché altrimenti diventa difficile in cui io vi registro le varie voci sulle quali voi potete cantare sopra quindi poi farvi se c'è il basso fare il basso se c'è la terza sopra fare la terza sopra eccetera cominciamo con teresina malcontenta devo registrarne una allora vi faccio la voce principale teresina la malcontenta babbo gode mamma stenta babbo va all'osteria mamma tribola tuttavia babbo mangia le erbe cotte mamma tribola giorno e notte babbo mangia e beve vino mamma tribola col cittino babbo mangia i fagioli mamma tribola coi figlioli babbo mangia il baccalà mamma tribola tutt'andà babbo mangia le polpette mamma fa delle crocette teresina la malcontenta babbo gode mamma stenta stop salviamo su questa vi faccio prima la linea di basso e poi la terza sopra magari provo a farla più piano la voce di basso modo che la sede sentite però potete anche cantarla in contemporanea vediamo se ci riesco di resina la malcontenta babbo gode mamma stenta babbo va all'osteria mamma tribola tuttavia babbo mangia le erbe cotte mamma tribola giorno e notte babbo mangia e beve vino mamma tribola col cittino babbo mangia i fagioli mamma tribola coi figlioli babbo mangia il baccalà mamma tribola tutt'andà babbo mangia le polpette mamma fa delle crocette teresina la malcontenta babbo gode mamma stenta babbo va all'osteria mamma tribola tuttavia babbo mangia le erbe cotte mamma mamma tribola giorno e notte mamma tribola col cittino mamma tribola col cittino babbo mangia i fagioli mamma tribola coi figlioli babbo mangia il baccalà mamma tribola tutt'andà babbo mangia le polpette mamma fa delle crocette teresina la malcontenta babbo gode mamma stenta ok queste sono le tre voci sappiate che ho scoperto altre strofe che si possono aggiungere credo riscritte negli anni settanta da e poi decidiamo se farlo spero che i livelli siano giusti ma vabbè io penso che più o meno va bene così ciao belle a presto